teman-teman, hari ini ada di Waterboom. Bukit Sinangki, teman-teman. Itu dia kolam renangnya. Pemandangan sangat bagus di sini. Tengoklah teman-teman, itu kolam renangnya. Wow. Waterboomnya teman-teman. Berenang. Itu ada villa sama restonya teman-teman. Dia tak akan menyesal. Bukit Sinangki. Teman-teman. Mana Kak? Sinangki. Coba teman-teman lihat di sana. Di sana villanya teman-teman. Sawah. Pemandangan sangat bagus teman-teman di atas sini. Kalian harus di sini di Sinangki. Tidak akan menyesal, seru teman-teman. Dedek. Dadah, Dek. Hai, Mama. Hai, Mama. Ayo teman-teman kita turun. Halo. Ayo kita turun. Ngeri di sini teman-teman. Aku mau es krim. Kita beli es krim dulu ya teman-teman. Panas. Capek keliling-keliling. Ini lihat air mancur. Wow. Oh, ini kau. Tolong. Hey, Wawa. Hey. Hai. Bos Kak, kenapa lana Kak? Ini apa deh?
Sakit. Sakit. Mana man. Balik nangki man. Hah? Kita cari tempat mamam. Iya, ayo. Ayo, eman-eman. Halo guys, jadi kita harus keliling-keliling pakai motor itu. Wow. Yuk. Ayo keliling Cinangki teman-teman. Let's go. Bisa bang lagi. Nangki ini ada yang baru, ini dia tornado, sebentar lagi mau dimulai. Kita duduk sini, habis itu dia ke atas teman-teman. Kalau dijatuhkan pelan-pelan teman-teman. Ayo kita lihat berita teman-teman. Ayo.
Ngeri. Ngeri turun lagi. Web Mama? Lagi Mama? motor kita tadi. Mama? Wah. Apa? Anak apa ini? Anak apa ini? Biru tua. Biru tua. Ini hijau. Ini merah. Ini apa? Iya bang, ini kak.